Mit einem Übersetzerprogramm am Handy schreibt die Rosi einen spanischen Geschäftsbrief. Und das werd a einzige Lachnummer. Aber nermt is ihrer bees. As Hummerl kimmt wieder heim und kocht für alle einen Schweinsbraten. Der Josie sei Mutter is a gschlamperter Messi und haust wie a Fackel bei ihrer. Aber kochen kann's gut. Der Patrick kimmt auf Urlaub nach Lansing und haust bei der Kathi. Der junge Braumeister, wo hinter ihrer her is, sieht das net gar so gern, aber bald werden's Freund miteinander. Sie werd aber zwischendrin mit Patrick streitert, weil er sich zu wenig um sie kümmert. Aus Haiti hat er verzauberte Docken mitbrungen und mit denen tratzen sie die Leut am Vogelhof gegenseitig. Die Uschi täuscht sich und meint, dass ihr Alter a Scheißhausgeschicht von ihrer weiter verzapft hat. Und drum verzählt sie's gleich selber und geniert sich recht dafür. Dabei hat aber schön der Gregor verzählt, dass a Glasl mit Rollmops am Boden umeinander kullert is. Danach möcht sie ihren Alten zu einer Abmagerungskur überreden und tut ihm an Michi sein Frack unterjubeln, damit dass er meint, er war z'forst. Das kimmt aber rauf. Der Gerstl hat zeitlang noch seine Katzenviecher und hängt traumhappert umeinander und verreißt sich das Gnack dabei und segiert den Flori und zieht in den sei Hieber ein und vermasselt ihm, dass er mit der Josie anbandelt.